Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngambi ke bisi dinga lebuh maya ke lepa nadai pengawa lebih agi baka sehari tu au bisi kereja ke setengah hari nyadi udah pulai kereja legi ulih kita ninga nyadi meh kelemai legi engka ke ulih ngenatai ke siti kena kita ninduk kediri tang taja pia beperindang kitai ngena cherita ke deka dikenatai ke aku tu dulu. Nyadi pagi tu peninga penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Junan ba tusun kelima. Nyadi tusun ke empat cherita tu deleka ka aku naka bala sida tuai rumah masam iya ke ngumbai Timbung gila laban ke mayuh enda jako maya ke ka nganti penatai Junan ke ngemai antu pala. Munyi ku iya, udah dibuka sida iya. Meda timbung tak nyau beteritik enggau ai mata. Nyadi enggai kena ingat peninga au tu aku ka madah ke aaa siku limpang kita dulu kitai orang ke meri orang ke ngirum aaa super thank ngagai aku super thank ngagai aku iya nya kati ku nyebut nama tu Harperana. Bennet Kalo. Hal perana Bennet Kalo iya enda enda madah ke nempu hari ni semina iya bisi ngirum super thank RM6 ba cherita Junan tusun ke empat. Nyadi diatu aku ngambi kitai bela meda orang ke manah ati sinu orang ke bisi penyinu ngagai kitai ke becherita tu iya nya depin ku datas iya empu komen uhh ngambi iya empu meda Enggai ke kumbai enda menghargai lah. Nyadi aku chukup menghargai utai ke beri kita taja pa aku enda minta kita manah tauka mentas ati ulih ngirum super thank ngagai aku. Terima kasih Harpa Heprana Bennet Kalau. Nyadi au pulai ngagai cherita kitai. Nyadi maya sida ke nganti penatai Junan kenu ko cherita ukai sida orang bukai nya ukai nganti penatai Junan ngelila ke Timbong enggai ke tang idup api baru laban ke dikumbai gila tang Timbong endang sigi nganti penatai Junan enggau kaban iya sida iya laban hari maya nya agi tumu nal endur Timbong nya nyendia ke utai bukai tadi. Kenu ku cherita. Nyadi nyau kepuas sida iya ke duduk nunga timbung dia. Nya. Sekali meh kenu ko te enda berasai. Tuai rumah laban iya meh ke batang nyaga rumah sida iya dia. Iya nyau ngantuk neh. Akai dai. Tuai rumah ke karap ke nyaga sehari nyau ngantuk. Laban nya nya hari pagi nyau kira bisi udah. Lelalu tengah hari baka nya iya ke ngantuk nya tadi. Kenu ko nya. Ngantuk tuai rumah masam lalu bemimpi betemu enggau Apai Junan. Nyadi kenu ko Apai Junan bejako enggau Masam. Apu enggau. Nama kita tak nanjang timbung. Anang baka nya kita enggau iya. Enda iya nya gila. Iya endang sigi amat nganti penatai Junan enggau kaban iya. Nyadi iya Junan enggau kaban iya nya legi ka ngemai antu pala. Empat igi, dua igi siko. Nyadi utai nya dasuh aku sambut Timbung laban nadai orang ke bukai nyambut iya. Nyadi. Sedia ke utai peda dek nama utai ke empai chukup. Enti dek enda nyendia ke utai nya adik baru amat gila ila. Pia dek ko Akam deh apai Junan nya bejako enggau tuai rumah Masam dalam mimpi tengah hari nya maya ke deh dugau nunga. Tudah timbung dia. Sekali kenu ko cherita, tak dani kenyit. Tuai rumah masam nya ninga udah nama tu mimpi ke betemu enggau akam nya tadi. Tak dani tekenyit. Nyadi dani iya tekenyit tadi kenu ko orang ke dia meda tak ngusuk mata ndai. Tinduk deh tadi pia unggal, pia ko orang ke bukai dia nanya iya. Eh. Pia, ku iya, anang mai jaku. Ambi utai ke empai bisi dia nama chapan peda piring iya udah chukup nya kena iya ke sedia ke timbung tadi. Enti empai giga utai bukai nama utai ke empai uji tuak enggai nyadi nadai peresa kita di bilik sapa ke bisi. Pia deh ko tuai rumah masam. Eih. Nama kapa dinya deh unggal? Eih. Anang jugau-jugau kitai tu meh keterubah rumah kitai tu nyambut antu pala. Junan enggau kaban iya legi datai ah ngemai antu pala empat igi. Pia deh ko tuai rumah masam meda bekenya kenu ko cherita orang ke ba rumah nya. Bala sida baung, bala sida enchepak, sida incham enggau bala ke bukai meh nya balai Bala galang jumput enggau aba, kenu ko. Laban tuai rumah masam nya umbas iya pengering penegal peda tulang iya. Dia meh sida telalu betangkap ke tuai rumah masam tanchang sida. Salah tu pia deh ko nyau ngerampit penyakit timbung tu. Tuai rumah ngeregar gas nya tadi nyau derampit iya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita timbung majak beteritik ai mata. Tang timbung enda gila utai nya agi enda ngelingkang nyadi tuai rumah masam ke nyu besegaut deh begi ngasuh begiga utai nya kumbai sida iya gila. Nyadi kenu ko cherita nyun tanchang sida baka ke nanchang timbung tuai rumah masam nya meh tuai rumah masam nyu riak riak dia madah ke enda aku tu gila amat kita enti enda mending ke jaku aku kita ka tusah pia ko tuai rumah masam bejaku. Anang, anang berudi ke iya. Enda alah legi iya nyenu, enda alah rara enti udah nunu rumah laban iya laki tegal agi enda baka timbung. Pia ku sida, panjang aja. Anang berudi sigi munyi jaku orang gila nya macam utai disebut. Pia ke ku sida, kumbai sida iya ngerampit penyakit timbung nya tadi. Nya, ukai ngerampit nya laban tuai rumah masam tu enti enda ngereja utai nya iya baru amat gila. Pia ku akam. Nyadi kenu ku cherita tak naka ulih meh ngelingkang kediri tanchang orang nya. Orang dini ka orang mayuh deh. Iya siko aja nyamai meh orang nanchang. Nyadi meda baka nya kenu ko. Dia meh madah ngagai Timbong. Aku ukai enggai nulung Timbong, pia ku iya. Peda deh sida tu nyau nanchang aku. Amat magang utai ku dek nya. Pia ku iya. Nyadi aku tu tak bisi mimpi betemu enggau laki dek. Ngasuh besedia utai nya. Pia deh ko nya peda kita orang gila nyu macam jako nyu mimpi ke padah ke iya. Pia deh ko tinduk tengah hari duduk kitai tu mayuh nyadi tu enti amat bisi mimpi meda akam nya. Lapa kitai tu enda meda ngemayuh nya mata ngi adu igi aja pemayuh kitai tu ditu nadai meda akam ke datai kitu madah ke iya. Pia ko bala ke bukai nyadi kenu ko cherita mata panas maya nya nyau udah. Berengkah nyunung kediri iya dalam pukul satu pukul dua baka nya nya. Nya labuh nya lagi iya labuh mata panas tu kitai kurang lebih iya pukul lima pukul enam baka nya labuh mata panas. Nurun ne nurun ke baruh nyuk enti kitai merening ari tebing tasik iya orang ke diau ba tebing tasik uhh nya orang ke meda iya udah da baruh din mata panas maya nya. Nya ke kumbai kitai Iban labuh mata panas nyadi. Tu nyudah ngalih, nyudah chulung. Nyadi maya nya kenu ko macham jaku masam tang sida enda beduli. Laban masam ke siko aja dipasung orang nyamai endar. Nyadi timbung penyuh kasak-kasak ka iya angkat enggai ke dipasung orang baka nya. Tang iya enda jenuh pendiau iya. Ai mata kapa enda. Majak meh merening ngagai chapan ke udah dame nya tadi. Sekali kenu ku cherita sida iya udah ke nanchang akam eh nanchang akam ga nanchang masam pia ngelila ke timbung tang bendar agi sida ngelila ke masam. Laban tuai rumah masam nya lelaki deh. Enti nya ngelingkang tentu balat agi ari timbung. Nyadi mayuh agi mata ngagai. Tuai rumah sida kia ngambi pama nya tebuka tanjang nya sida sigi alu besaup baru merap nya kia nanchak nangkap iya pia deh ko. Tang meh kenu ko cherita, enti kita enda pechaya ke aku nadai ngawa nyadi utai tu ila. Enti iya nyadi tepanggai ba kita, amat aku tu udah madah. Aku tu enda gila, pia deh ko Tuan Rumah Masam. Sida dini bisi beluli. Nya nyadi nyau lama kelama badu meh Tuan Rumah Masam nyengkebut. Kepa enda. Ukai salah aku, pia deh ko iya. Nya meh ke sebut iya. Nyadi dinga deh timbung. Pia deh ko. Sida tu ngumbai aku tu gila. Baka aku ke ngumbai deh gila tadi meh nya. Nyadi utai ke disebut nya endang sigi amat. Tu inyu datai ba aku empu. Pia deh ko tuai rumah masam. Nyadi sida iya meda baka nya tak badu. Timbung te enda badu beteritik ai mata mayuh nal ai mata iya nya kenu ko. Enda lama udah nya kenu ko cherita. Dia meh sida iya kira nyau amat nyau labuh mata panas maya nya nya lalu ninga panyuang orang ba tengah lama. Kenu ko cherita. Nyadi panyuang orang nya tak nyarih amat dinga sida. Panyuang orang nya nyau kalau-kalau penyarih panyuang nya. Nyau seretak pending sida ke duduk ba ruai ninga panyuang. Nyadi kenu ko nyau betimbal-timbal panyuang Junan. Enggau empau tadi kenu ko seduai ke manyung ba tengah laman. Sekali meh sida iya ke ninga tak bisi orang manyung ba tengah laman dia meh sida iya kenu ko cherita. Lalu beruman ba ambi ke sangkuh duko terabai ke engka ke bisi sida iya. Ukai sida tu bisi raja berani semua orang ke endang alah laban orang orang tu deh kenu ko. Nyadi sida iya lalu besedia ba nama tu pansut ke tanyu deh. Merening sida ke tanyu kin peda sida iya orang ke manjung tak dua iko nadai entu dikelala orang ke manjung tadi. Tang meh bisi megai antu pala dua igi siko. Apu. Sapa seduai da nyawat? Pia deh ko sida iya. Tak bangat manyung mechah ke rumah tu. Pia deh ko. Enda ngelala. Dini ka ngelala berapa lama Junan nya udah ditangkap munsuh din. Dini ka dikelala deh. Nyadi enda ibuh lah umpau nya ukai sida iya dia. Kenu ko sigi enda dikelala. Nyadi nyu ke puas puas sida tu betanya ke sapa nama seduai pia deh ko. Dia mejunan lalu bejako Apu aya enda ngelala aku kita pia. Iga ke jampat amat eh tak enda ngelala. Kati kita enda ingat. Aku ke debai kita ngayau ke tangkap munsuh suba. Tangkap tuan rumah kaduk. Aku meh tu Junan tu. Anak akam suba. Peda kita utai ke tepegai ke tu. Tu pala kaduk meh tu. Pia deh ko sige nya. Pala bini kaduk ke debai unggal umpau nya. Pia deh ko. Nyadi laban ke seduai ke megai dua igi siko pala kenu ku cherita. Sida seduai enda nyebut pala orang bukai nya pala iya ke debai seduai iya ke orang ke ngagai nya deh. Iya ke dua iko nya kenu ku cherita pala Bangau enggau Galan enda enda sebut nya orang ke ngagai nya. Nyadi tuai rumah enggau bini nya ke sebut. Kati deh dua iko nya dua igi nya deh sapa nya deh pia deh ko. Eh sida serumah iya meto pia deh ko. Nyadi. Sedia ke utai nyambut utai tu. Pia deh ko. Nyam nya ninga nya ke madah ke diri empu Junan. Nyadi siko nya umpau ngemai pala amat dua igi siko. Apu pia deh ko sida iya. Neh kitai ngumbai timbung gila ngelama tu. Iya madah ke anak Junan datai. Tu iya amat datai ngemai pala munyi utai ke disebut iya nya. Nyadi tu tadi baru udah nangkap masung tuai rumah kitai nya. Amat utai tu. Neh. Utai tu ke nyadi peda kita. Nesal amat kitai ngereja utai ke enda patut dikereja. Tuai rumah kitai orang ke megai ngibun kitai ngelama tu ditanchang. Enda pechaya ke jaku iya. Kumbai gila, kumbai derampit timbung. Peda ninga kenu ko cherita orang nyin tadi ke madah ke empu nama Junan Timbong lalu belanda ngambi utai ke udah disedia ke iya. Nyadi lalu dibai chapan kena iya nyambut antu pala. Tang chapan enda chukup laban pala nya empat igi, dua igi ngejunan, dua igi ngumpau. Dia meh Timbong ngasuh bini tuai rumah iya ke nama Bungai ngemai chapan nyambut nge dua iko nyin. Nyambut nge umpau kenu ko nya. Nyadi gaga amat meh sida dia laban rumah sida nya enda kala ditiki antu pala. Tu keterubah iya debai Junan enggau Umpau tu. Nyadi tenaka pengaga sida iya. Apu Anggat, Wat, pia deh ko sida dia. Nasib amat ga dek enda mati dibunuh munsuh suba. Kumbai kami mati meh. Kami laban ke ngasai kediri enda enda ulih meh. Enda ulih ngelaban. Nyau ngerari kediri. Maya kami kerari nganti meh kami ngelila engka dek bisi da enggau gerari. Tang meda dek nadai kumbai kami mati. Tu nasib amat meh tu. Dek ulih mulai ke empu kitu lalu ngemai kaban dek siko siko da. Nyadi amat ta ukai ta mesai chapan tu ati ku gaga. Pia diko tuai rumah masam enggau bala ke bukai dia. Meda penatai Junan nyau ngemai antu pala. Ya. Nyadi antu pala disambut sida iya dintu manah udah nya lalu digaga ke ringka kenu ku cherita digaga ke bengkung lalu de salai sida ba pedilang. Nyadi kenu ko maya nya pedilang sida akam suba endang sigi kena apai Junan Bekino ukai kena nyalai pala. Laban enda kala bulih utai ke pekenya. Ya. Nyadi sekali tu nyau berubah gama pedilang nya dia. Nyau bisi utai digantung atas nya kenu ko. Nya meh indai tudah Junan nya ke nama Timbong chukup gaga enggau sabak-sabak iya merap anak iya laban gaga ke utai ke ulih anak iya nadai kala dipeda sida serumah dia laban nadai kala orang dia bulih sida serumah nya. Tu meh keterubah rumah ditiki pala baka nya kenu ko. Nyadi naka pengaga sida iya. Nya nya kenu nyadi nyau ke lama meh nya bisi ke menuju hari seduai nya ke udah datai dia. Jampat nai cherita tu ngerembai. Datai ngagai rumah ulau. Laban kitai nemu mensia ke kin kitu. Nyadi rumah ulau pan bisi ngabas kiya. Ninga rita utai ke batang dabas sida iya Junan laban Junan ke temu sida udah mati deh. Nyadi tu ditusi sida iya Junan tu agi idup udah pulai. Nyadi sida ka datai ka namu rentak nya ngabas kia. Nyadi kenu ko cherita orang ke datai kia iya nya ari tuai rumah ulau sida Sempurai, sida Banyan, sida Deluk, sida Ragai datai magang. Pia mega orang ke rebak-rebak Junan suba nyu nyu baka Junan nya meh diatu umur ne sida Guma, sida Lajang, Tuah enggau Raba. Kenu ko cherita datai kia magang-magang ke engka orang ke lelaki ke. Ka nemu berita Junan ke datai. Nyadi sekali sida datai dia peda pendiau Junan enggau kaban iya siko nya. Ka ne nadai isi sida tubuh sida baka tubuh Junan enggau kaban iya nya deh. Laban dua iko tu udah teleba diperinsa bekeni gaya enggau nama utai sigi nakal ngereja utai isi seduai bebingkul aja. Kati ko enda deh. Ngambi kayu seduai nebang nyauk semua kereja berat endang seduai magang. Ari nya seduai tu nyau kering isi nyau tegal. Udah chukup enda ibuh diberi gagah semua utai udah chukup penegal dua iko tu. Tang Junan bisi lebih mimit ari kaban iya nya laban Junan tu ditulung apai empu. Apai aku udah mati laban jelian suba. Nya ke nulung Junan tu enti bisi belaban enggau munsuh dudi hari pia lusa. Nitihka semaya iya enggau Junan, iya enda ngelekaka Junan. Tang enda nemu bekeni chara iya nulung laban apai tu kira utai udah mati nya antu meh baka nya enda pia iya. Au. Nyadi iya nulung Junan. Junan tu ukai tulung Panggau ukai tulung Nabau, tulung apai empu. Nya peda kita utai ke nyadi ba Junan tu. Nyadi kenu ko cherita orang ke ngabas kia meda Junan enggau kaban nya amat meh nya utai ke dipadah. Bekeni ko deh ngidup kediri deh unggal pia meh ko orang ke serebak enggau nya igat meh ko orang ke tuai agi. Eii panjai cherita tu aya akih pia deh ko. Kita ga nemu bala kitai ke ngayau kin suba aku ke ditangkap nasib meh nya. Sida iya engka meda pendiau aku tak bebelik tak enda tegal. Kita ke nemu maya ngayau ukai ku tegal baru berapa umur ku maya nya. Nyadi sida iya nyu kira ka ngambi ulih ba aku tangkap sida lalu dikurung. Nyadi ku ulun sida iya nyadi diberi orang makai tak naka pengenyai utai meh. Ni utai ke enggai dempa orang nya meh surung ngagai aku. Dek dek kurung orang keterubah ditanchang orang ku. Udah nya dikurung orang dalam siti endul ba pelabuh. Pia deh ko Junan deh. Puas ke dikurung sida dia dasuh sida bekereja. Maya aku ke bekereja ukai nyamai enti ngambi kayu kaki ku ditanchang orang, orang ke nyaga aku tang ngena sumpit. Bisi mati ka ngerari kediri. Ensepik diri kalu balat enda dikulun ke orang. Maya ke bumai nebang aku ngebak aku. Kaki ditanchang enti enda ditanchang rari meh aku. Pi enti ditanchang aja engka begi engka ulih kusai atang aku nyu disedia ke orang sumpit. Enti aku rari kada enda disumpit nadai penyadi enda kita meda aku. Enti aku rari maya nya tat ke aku aja. Pia deh ko Junan becherita enggau sida. Tang nyu kelama sida iya tu laban ke enda ngetu ngayau, ngayau baru nya sida ngemai akih umpau tu. Nyadi nyu nyu dua ke menua dia nyu bisi berasai nyamai mimit bisi enggau aku berandau bisi enggau besaup lebuh maya aku ngereja utai berat. Iya sebedau akih umpau tu datai amat tak siku ko aja. Pia ko. Tang nasib nyo kepuas iya antu ka ka ninga ke sada nyawa ka nulung ka mending ke pinta tanya kitai. Tang bukai antu bukai endang apai aku empu betemu sigi madah diri ka mansut ka aku. Mansut ka aku ari ke dikurung sida iya. Tang maya nya laban akih umpau tu enggau ku dia debai ku bela rari meh kedua iya. Nya nyadi maya kedua ke lari betul amat kaduk enggau bini iya tak benung tinduk tak enda nemu. Nyadi tak duku kaduk nya empu kena aku mantap seduai melaki bini nya pala ke sigi ke indu nya pala bini kaduk meh nya. Bai umpau. Pia deh ko Junan becerita. Apu amat nasib meh seduai tu. Neh. Bidik nal apai indai ke udah nadai iya ditinggang urat ke mesai engkabai orang ke lama udah lesi mati ulih datai nulung seduai. Pia deh ko. Nyadi betuah meh seduai tu Igat. Arap ke seduai tu. Terus mujur mih ila ngangkatka nama enggau rumah kitai tu. Nyadi pedih amat ke kitai tu balat enda ditinggang penusah alah kayau laban orang ngelama tu. Nyadi udah tu ila arap ke seduai tu ngemai rumah kitai tu angkat. Pia deh ku sida ke dia deh. Ukai tak rumah aja nyaga menua kitai tu ngambi ke enda ulih. Deh kachau orang agi ila. Pia deh ko sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi sida iya ke ngumbai Ansam enggau Timbong ke gila suba nyu nadai agi nya. Enda ingat agi. Timbong pa enda menyebut nya ngagai sida iya. Enda Timbong pedih ati deh. Enda sigi munyi orang anti lain utai dipeda. Kumbai orang gila laba orang sayau ke rumah enggai ke angus deh laba api. Aa nya kebuah Timbong tu enda pedih ati ngagai sida iya. Nya empa pemendar sida iya ka nyaga rumah. Pia deh ko runding. Timbung ga. Nyo nyadi orang ke datai dia kenu cherita ninga cherita anu iko tu. Nyo betesikuk meh nyabak ngenang pemerinsa seduai ke beri orang makai utai sengapa. Asal udah aja. Tang ka enda makai perut lapar ga ari ke mati. Nyadi enti mati nadai te enda tebalas ke nya pia. Tu kira udah tebalas. Orang ke ngurung tauka nangkap iya udah ulih. Tang ingat apai iya nya suba. Iya ke dibunuh Jelian nadai nemu sapa ke ulih malas nya. Laban Jelian tu ukai baka pemesai tubuh sida Junan tu. Kenu ko cherita. Nyadi sida nya udah chukup gaga bisi Junan datai dia. Nyadi kenu ko cherita kaban Junan nya tadi lalu sebilik enggau Junan begulai enggau indai Junan dia. Seduai ke tu nadai apai tinggal indai aja. Nyadi berengkah hari sehari nya indai Junan nyu berasai nyamai lempung agi pengawa laban bisi ga orang ngereja utai iya semina ngereja utai da rumah bepanduk ke utai ke tau nempa Junan enggau kaban iya nya Junan enggau Umpau. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega maya ke bambi ke kayu endang sigi seduai nya kadang-kadang nulung sida serumah sida iya. Nyadi maya ke ngasu buru kenu ko laban Junan ke enggai ninggal ke indai iya kediri kadang-kadang umpau ga asuh iya enggau. Kadang-kadang iya ga enggau umpau ga enggau indai derumah. Nyadi umpau nya nyau baka ke anak Timbong nya empu nyau asai ke menyadi Junan deh laban seduai ke nyudah begulai baka nya kenu ko. Nyadi umpau bisi mati iya ka pulai ngagai apai indai ngiga menua iya tang tu nyau udah jauh amat kenu ko. Nyadi iya empai temu dini jalai ngagai menua sida iya kenu ko. Tang udah enda nemu jemah ila lah. Nyadi diatu iya empai berunding kia laban iya pan kira malas budi Junan nya meh ulih mansut kia enti enda pia seduai enda terari kediri ari nya. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu sida tu udah gaga udah senang ati laban ke udah bisi dua iko orang ke peda kering rangkal iya tubuh iya. Nyadi taja pia kering dua iko tu ukai tulung jelu antu tang sigi tulung apai akam deh orang ke udah mati. Ukai dua iko tu Junan siko nya nadai enda nemu nadai nyebut ditu tulung nama-nama. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida kaduk da menua din udah sida ke ngetau ulit semua udah utai nya diintu nyau chukup maya kenu ku cherita. Dia meh orang ke rumah kaduk. Ingat kita tu suba rumah kaduk. Tang udah mati kaduk nya suba detukar tu rumah dia. Laban enggai nyadi tu enggai nyadi nadai tuai deh sida iya ngasuh kira ke sapit kaduk tu suba meh ke nama Jaya nyadi Jaya tuai rumah baru sida dia kenu ko. Nyadi sida Jaya tu ke baum enggai. Enggai ke kitai bangat dikemeli ke orang. Ku jaku kitai ka ngulih ka ngagai ke ulun dua iku suba enti kitai ingat tang ngasuh bala kitai ke nyau ulih. Ulun munuh kitai peda kita tuai rumah enggau bini dibunuh ulun. Banga enggau galan dibunuh ulun. Malu kitai. Pia deh ko Jaya. Nyadi kitai enda tau enda ngiga menua ulun tu. Tang sema ulun tu enda temu kitai, kitai bulih orang bukai kumbai kitai ulun ka menyadi. Enti kitai enda betemu ke iya, padah kitai iya aja kena kitai ngelindung pemalu kitai. Pia deh ko. Tuai Rumah Jaya berandau enggau sida dia. Nyadi kitai anang bangat kelalu lama ngelak utai tu. Kitai bepadah ngagai rumah ke sida ke enda jauh ari kitai nya ngemai sida iya sama baum enggau kitai ngiga menua tu ulun nya suba. Pia deh ko Tuai Rumah Jaya. Kenu ko cherita Tuai Rumah Jaya enda entu ngasuh orang Iya bepadah ngagai rumah tapu ke ngemai sida nya baum laban nya meh sigi orang ke begulai enggau sida tu suba tuai rumah tapu. Nyadi dipadah ke bala tu rumah tapu nyadi aum sida iya betul kenu ku cherita nyadi semua setuju magang timpuh sida iya pan chukup endur begaga ke utai perengka ke dikena nyadi datai ba timpuh sida tu nurun. Kenu ko maya nya tuai rumah tapu tu iya ke. Selalu debai sida iya enti agi bedau tuai rumah kaduk suba ngayau tuai rumah tapu bisi manuk sabung meh. Dia laban kelia lain tetiap buah rumah enda tau nadai ngembuan manuk sabung deh. Ambih nadai pen dua iko. Tang tuai rumah tapu bisi tiga iko. Agut, Tukau enggau Matan. Nya nama manuk sabung. Iya ke debai tuai rumah Jaya tu begiga ke sida ulun suba nya kenu ko. Nyadi datai ba timpuh sida lalu nurun nadai entu mayuh enggau utai ditangguh laban perengka sida tu endang sigi bisi magang kenu ko. Nyadi sida iya nyau teperansang amat meh maya ke nurun laban ka ngiga ulun. Orang nya endang sigi temu sida iya alah laban sida iya. Kebuah temu alah kenu ko udah ngayau ngagai sida kiya nyau lari. Nya iya kebuah iya udah temu alah enti tekena ke betul rumah sida Junan nya nya. Nyadi rumah ulun ke siko suba ne ibuh sigi udah nadai udah dipunas ke sida iya rumah sida umpau nya. Tang enda nemu apai indai ke agi bisi din iya enda nemu laban iya tangkap orang ke maya nya. Kenu ko. Nyadi sida tu lalu nurun. Endang baka ke sida iya ke ngagai bekau sida ke ngagai laban iya ke agi idup ngagai ngagai ulun nya suba deh au nyandang karin enggau sandai. Sida nya iya ke agi idup nya orang ke ngagai ulun suba. Sida lalu nitih ke bekau nya laban tiga iko nya agi ingat jalai kia. Nyadi nyau kepuas sida iya pan datai ba endur Dua iko ke dibunuh ulun nya. Dia meh seduai sida tiga lalu becherita. Ditu endo Galan enggau Bangga ke mati dibunuh ulun nya suba. Iya deka bangkai ke garing-garing ditu. Dipeda kami tiga lebuh maya ngangau ngiga sida seduai nya kitu. Nyadi. Jalai ke naka tu kira betul. Nyadi kitai kin enta nyidi bekau lama aja ni ke bisi bekau pantap nya betitih. Pia deh ko. Sida tiga nya bejako enggau bala sida ke bukai nya. Nyadi bala sida ke bukai enda nitih ke utai ke padah sida tiga nya laban sida tiga ke nemu jalai kia deh. Udah nitih ke ulun suba. Kenu ko cherita. Nya. Nyadi sepajak sida aja bejalai. Nyadi nyau enda lama sida bejalai kenu ko ngambi ke jampat agi deh. Sida tu nyau udah datai ba entara menua. Datai sida ba entara menua sida ngetu dia kenu ko cherita. Laban ba entara menua endang sigi baka orang kelia enda tau enda ngetu ka deh tumu datai ka deh laun datai endang sigi dia ngetu. Ba entara menua. Laban ba entara menua nya endur sida ngedang mimpi sida iya. Manah ke jai mimpi, enti mimpi manah dia penentu iya. Pama kitai ngalih ke menua munsuh enda tau sekali enti bisi mimpi jai. Ha pia ko kebuah sida enda tau nak ngetu ba entara menua. Nyadi sida tu ngetu bemalam dia jam kitai penyung madah ngumbah nya ngetu ditu pia deh ku jam. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun kelima leka ke ku ditu. Nyadi tusun keenam dinga kitai baru uhh ba enti ulih main lagi meh tang enti enda ulih pegila nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Lina Channel minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi cherita munyi ke penatai aku ngagai kita sekali tu. Nya aja aku arap kita gerai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.